Chithunzi chimene mukuchiona pa video pa ndi cha Alan Sauzande wa zaka 36 yemwe kwawo ndi kumulanje. Mkulu amene ndionena kuti padakali pano ali m'manja mwa apolisi, ndipo apolisiwa amugwira iye ndi kumtsekera pomuganizira kuti wachita kusayeruzika ndi mwana wa bwana ake yemwenso ndi wa zaka zokwana zinayi. Ndikhulupirira kuti ambiri mwamvesesa kunena kuti kusayeruzika kapena kuti wagonana ndi mwana wa zaka zinayi yemwenso ndi wa bwana ake. Sauzande yemwe ndi wakabaza adalembedwa ntchito yomakasiya komanso kuti kumutenga mwanayu ku sukulu, ndipo dzulo lomwe ndi lachitatu pa 7 January pomwe njonda yomwe amadzi ometera ndevuyi imachoka kukamutenga mwanayo ku sukuluko nkabudula munatentha kapena kuti zilakolako zake zinamulamulira kuti akufunika atakhala ndi mkazi. Komano malo mokazimisira moto pa akazi a msinkhu wake, Sauzande adangoti pafupi mpomwe wafika kumusenzesa goli mwana osalakwayo, koma akadaziwa akadaphika terere. Nkhani ndionera kuti mkuluyi zakezo zitamutengesa malo mozilesa ndi kuti mwina apeze njira ina imene angathanirane ndi vuto lokaya kwakumana ndi mkazi wa msinkhu wake. Iyeyo adaona kuti mwana yemwe wamunyamula pa njinga yake ndi ameneyo iye angamugwiritse ntchito pomuziziresa moto umene wamuyakira. So ngani ikunena kuti mwanayi atafikano ku nyumba anadandaulira agogo ake kuti akumva kuwawa ku Malawi kapena kuti kumalo obisika kumaliseche kwake amamva kupweteka, ndipo atadya naye khonde adaulula malodzawo. Agogo ake atapita naye pambali kumufunsa bwinobwino kuti zikutheka bwanji kuti kumaliseche kwako kuzipweteka, ndimene amafotokoza kuti mkuluyi yemwe amandinyamula kumakandisiya ku sukulu komanso kunditenga ndikaweruka ndimwe wachita nane zadama, adatenga katundu wake ndikumati nkumamugwiritsa ntchito pamalo anga obisika. So choncho malingana ndi ripoti la kuchipatala lasimikiza kuti mwanayu adachitidwa adi chipongwe ndi mkulu amene Sauzande. So apa apolisi sadachite zingiruzu koma kumutengera Sauzande mkati kuwapasa abale yake amuzi mwa Mambulu, mfumu yayikulu sunga mizeru mbomali ntchito yomakamupasira zakudya siku ndi siku ku polisi ya Mimosa. So mkuluyi akusungidwa ku polisi ya Mimosa. Nkhani yake wagwirira mwana wa zaka zinayi. Pena nkumati kuti azibambo timachita zinthu titalingalira bwinobwino kapena kwinikwini tinene kuti tili mgulu la anthu aja amene timati satana anangoninyenga palero kagulu kena ka anthu kakalakisa kamakonda kulankhula motero. Kodi kwenikweni zimenezi tiziti ndi zizimba kapena kugwirira mwana wa zaka zinayi mwina kotu ena amene amapezeka ndi milandu yoti agwirira mwana osakwana zaka 18 pena zimakhala zomvekerako akakhala ali ndi zaka 17 zaka 16. Nkhani imene takupatsirani ndi nkhani yonena kuti pena ukamayilingalira umazifunsa mafunso kunena kuti akulu amenewa amaganiza chiyani nanga polingalirapo kanzimu kuwalesa zolingalira zawo zosayenera kuti iwowa asachite zimenezi adalibe. Ndi zoti wina nthawi yake zimakhalanso zosamveseseka kuti mwini ochita zinthu iyeyi tiziti kachikumbu mtima kuti izoma kuchitazo nzosayenera adalibe mu mtima mwakemo. So ndingani yomvesa chisoni maka kwa azibambo ambiri akuchulukira kwambiri kugwirira ti ana tating'ono timakanda inu mene dziko lilili ndi atsikana komanso azimayi ochuluka amenenso ndokwana zaka 18 kupita mmwambamo. Zona nzibambo akakanike kuzipezeramo wake mmodzi yekha kuti azikumana naye ngumamudzimisira moto nanga pamwana ngati ameneyi amafuna apezepo chani tiziti olo atamaliza kapena amene amachita zimenezi wapindulapo chani kwenikweni. So nkhani ndizi zapezeka kuti wachita motero mapeto akenso wakatsekeredwa ku polisi, choncho mtendere wakenso wauchepetsa nditi akhalanso moyo wina wake wotsuwa mtendere. Ku polisi kuja kulibetu mtendere tisabisirane makosana kumalo amene ajawo ndi malo onena kuti ndi wozunza kwambiri chifukwa chona zoti zonse zimene umazichita maufulu wako ndikuti zimakhala kuti zayemeratu apopo umakhala uli m'manja mwa boma ndikuti chochitika chilichonse is order from above nditi amakhala akukulamulirani muzochitika nsima yake
imakhalanso yosalongosoka nkomwe, chakudya chochokera kwanu chimakhala chija choti chimabwera mogenda sangakwanise mobwera tsiku lililonse, nanjinso khale kuti akuponya ndende yakutali. So ndiye kuti awawa ngati nkhani mabungwe angalowererepo ndiye kuti no pasito ndi zaka zambirimbiri ali kundende, munthu amapanga kabaza bwinobwino ngumamulipira nanga chogoniranso ndi mwana wa abwana ake ndi chani. Zinthu zopasa uve, zinthu zopereka mafunso kuti kodi amalingalira motani mkulu ameneyi amene takamba kuti ndi Alan Sauzande amene wachita mwiko waukulu kwambiri pochita mchitidwe osayenera. Koma mwina likhalenso phunziro komanso anthunso tikhale ndi mtima ozilesa pa zochitika zathu, chifukwa chona zoti zinthuzi tikagwidwa pamene timazindikira kuti timalakwisa. So pali zinthu zina zikamachitika tikuyenera kuti tizitengeratu phunziro enafe zisanatigwere ndi kupezeratu njira zimene zingatithandizire kupewa mavuto ngati amenewa. Chifukwa chonchi ndiye kuti ngati adali okwatira akuzunzisa ana chifukwa choti nditi owatsekera chakudya wachokano amutsekera, komanso mkadzi ndiye kuti zakudyanso ndi zina zotere zikhala zovuta akampa kunena kuti ngati amadalira mamuna ndiye kuti pakhala povutirapo chifukwa mamunayo akhala kuti ali kundende. So pali zinthu zina kuti tizipewe timafunika tizilingalira bwino komanso kuzipangira zisankho zoyenera zimene zingathandizire kuti zinthu zina zimene ndizingabwerese mavuto tizizipewa. Chifukwa chonchipa ndiye kuti pakhomo apasiya pausiwa komanso ndiye kuti ana azivutika kwambiri chifukwa kuti yemwe ndi breadwinner pakhomopo wachokapo. Zimenezi ndizomvesa chisoni kunena kuti mkulu ngati ameneyi adalingalira komanso kuzivomereza paganizo logonana ndi mwana, koma tikambanso kuti mwanayo wadzaka zinayi zenizeni amene sadafike nkomwenso pa adolescence. Mwana woti ali pa childhood sadafike even pa zaka nkomwe 12 zoti mwina angakhalenso ndi ma feelings azimene iye amachita nayezo. Chifukwa chona zoti mwana wa zaka 4 ndi mwana wachichepere kwambiri, thupi lakenso sanganene kuti mwina limamulamula nkomwe mabereso alibe. Zinthu zovuta kuzimvesesa kuti mkuluye amalingalira motani. So through comment section timve maganizo anu kuti inuyo mukutipo motani pa nkhani ya mkulu ameneyi yemwe wachita mwiko, mkulu yemwe wachita kusayipuzika, yemwe wagonana ndi mwana wa zaka zinayi. Takamba kale kuti mwana yonso ndi wa abwana ake amene amawagwirira ntchito yowanyamulira mwanaye kumutumiza ku sukulu komanso kukamutenga akaweruka. Ndi mwana yemwe wagona naye, mwana wa abwana ake. So through comment section ndi momwe tingadziwire maganizo komanso monga inu mukuonerapo pa nkhani. So mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda osewala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhala kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.